Te puta a Esetera, pene 5. E tae aʻera i te toru o te mahana, ʻua ʻahu ihora Esetera i te ʻahu ariʻi nōna. E ʻua tiʻa noa ihora i te ʻōmua i roto roa i te fare o te ariʻi, i tīraha tiʻa mai i te fare o te ariʻi ra. Tē pārahi mai ra te ariʻi i niʻa i te terōno ariʻi, i roto i te fare o te ariʻi, tei fāriu tiʻa i te ʻūputa fare ra. E ʻia hiʻo mai te ariʻi i te ariʻi vahine ia Esetera, i te tiʻa-noa-raʻa i roto i te ʻōmua, ʻitehia mai ra ʻoia e ana. E ʻua faʻatoro mai ra te ariʻi i te tēpeta ʻauro i roto i tāna rima, ʻua haʻafātata atu ra Esetera. ʻUa faʻatiʻa atu ra i te ʻauro i taua tēpeta ra. ʻUa poro mai ra te ariʻi iāna: E aha tō ʻoe hinaʻaro, e te ariʻi, e Esetera? E aha tā ʻoe e ani mai? E hōroʻahia atu ia iā ʻoe e tae noa atu i te āfa o te pātireia nei. ʻUa parau atu ra Esetera: ʻIa tiʻa iā ʻoe, e te ariʻi, e haere mai ʻoe, e te ariʻi, e ʻo Hamana i te ʻamuraʻa māʻa i faʻanahonahohia e au nāna ra. ʻUa parau mai ra te ariʻi: ʻA parau mai na iā Hamana e haʻapeʻepeʻe, e nā reira i tā Esetera i parau mai ra. ʻUa haere atu ra te ariʻi rāua ʻo Hamana i te ʻamuraʻa māʻa tā Esetera i faʻanahonaho ra. ʻUa parau mai ra te ariʻi iā Esetera i taua inuraʻa uaina ra: E aha tā ʻoe na hinaʻaro? E hōroʻahia atu. E aha tā ʻoe e ani mai? E faʻatiʻahia e tae noa atu i te āfa o te pātireia nei. ʻUa parau atu ra Esetera, nā ʻō atu ra: Tōʻu hinaʻaro e tāʻu e ani, tē ʻitehia mai ra vau e te ariʻi na. E ʻia tiʻa i te ariʻi i te hōroʻa mai i tōʻu hinaʻaro, e te faʻatiʻa mai i tāʻu e ani atu, e haere mai ia te ariʻi e ʻo Hamana i te ʻamuraʻa māʻa nāʻu e faʻanahonaho nā rāua. E ananahi au e nā reira i tā te ariʻi i parau mai nei. Haere atu ra Hamana i taua mahana ra, mā te ʻoaʻoa e te reʻareʻa o te ʻāʻau. ʻIa hiʻo ra Hamana iā Morodekai i te ʻūputa a te ariʻi ra, e ʻaore ʻoia i tiʻa i niʻa, e ʻaore hoʻi i haʻuti noa aʻe, ʻī roa aʻera ʻoia i te riri iā Morodekai. Faʻaʻoromaʻi ihora ra Hamana, e tae atu ra i te ʻutuāfare, ʻua tono atu ra i te tiʻi i te mau hoa e te vahine iho iā Zeresa. ʻUa faʻaʻite atu ra Hamana i te hinuhinu nōna, e te taoʻa i te rahi, e te rahi o tōna mau tamariʻi, e te fārahi hoʻi a te ariʻi iāna. E ʻua faʻateiteihia ʻoia i te mau taʻata atoʻa e te hui ariʻi atoʻa i ō te ariʻi ra. E ʻua parau atu ra hoʻi Hamana: E, te ariʻi vahine atoʻa ʻo Esetera, ʻaita roa ana taʻata i tuʻu atoʻa mai i roto i te ʻamuraʻa māʻa tāna i faʻanahonaho nā te ariʻi, maori rā ʻo vau anaʻe. E ʻua parau-atoʻa-hia mai au e haere atoʻa ananahi māua ʻo te ariʻi i ōna ra. E aha rā tō reira faufaʻa, tē hiʻo noa nei au i taua ʻāti Iuda ra iā Morodekai i te pārahi-noa-raʻa i te ʻūputa a te ariʻi ra? ʻUa parau mai ra tāna vahine Zeresa e te mau hoa nōna ra: E rīraʻa te hāmani ʻia 50 tūpiti i te teitei, e parau atu hoʻi ʻoe i te ariʻi ananahi, hōmai iā Morodekai e tari i niʻa iho, ʻa haere ʻoaʻoa noa atu ai ʻōrua ʻo te ariʻi i taua ʻamuraʻa māʻa ra. Faʻatiʻa atu ra Hamana, e ʻua faʻaue atu ra i taua rīraʻa ʻia hāmanihia. C'était C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.